Ti dyna mae rhywun, Micio? O, cheeseburger. Ha, ffai di adeg. Mew. Di dda bod e. Hal drafiad. Ketchup. Ie, mustard. Ki mustard dew gwda li si bebydd. Ydy gwrdd... Bwyddi bebydd. Gwrdd i'n dwy dyn iawn, jos iawn. Stai ffai di'n y cwmbeira, haide. Ala wwy. Bot o'r sioi. Scoop. Me a lob gade. Oh, cwy beth gyma'r mictw a lob gade. Dawe di gyiau, gyf fydd binon ys grac a cwyl. Oh, stew bos i so jyw. Oh. Oh, si bag yn lob. No, yn lwysg. Yn ymwyr stael i stael fod linia dydnad neu rai. Stew bos salam. Oh, a hod gysi mwt.